da, Gareth. A dyn ni yn cofio, bore yma wrth i ni ddod at yn gilydd, mae 'na wythnos wedi mynd heibio ers i ni golli Aled o'n plith, a dyn ni'n cofio am y teulu ddaru ni gofio'r wythnos dwytha amdanyn nhw hefyd. Mi fydden ni fel arfer, wrth gwrs, petai ni yn y capel yn cyfnod o dawelwch ac yn sefyll i gofio. Wedyn, nawn ni gyfnod bach rwan o dawelwch ac mi wna'n arwain a agor yn hoedfan ni mewn gweddi. Ac yna, mi allwn ni glywed emyn a ddfwyna frenin wrth i ni gario ymlaen wythnos yma a meddwl am egwyddorion y deyrnas, rydyn ni'n perthyn iddi, meddwl am yr gwynfydau a'r gwahanol bendithion dyn ni'n mwynhau o fyw yn y ffordd a mae'r Arglwydd Iesu wedi yn cynllunio ni i fyw ynddi. Felly, dwch i ni fod yn dawel am munud. O Dduw ein Tad, dyn ni yn diolch i ti am dy gwmni di gyda ni bob amser. Diolch i ti am gael cofio rhai sydd wedi mynd o'n plith ni ac sy'n rhan o'r cwmwl tystion yna erbyn hyn. Diolch i ti o Dad eto'r wythnos yma bod ni yn gallu cofio'n annwyl am Aled, bod yna raglenni wedi bod amdano fo a bod yna dirngedau wedi'i rhoi. A dyn ni'n cyflwyno i deulu eto i ti, Eryl a'r plant wrth iddyn nhw baratoi ar gyfer dydd Mercher. Cybyddi di o Dad yn rhoi dy ras iddyn nhw, fel i nina hefyd, fel i Theglwys. A dyn ni'n diolch i ti'n bod ni'n gallu cyfarfod fel hyn yn denw di, wedi dysgu dod ynghyd nad oes dim, nad ydy perth uffern hyd yn oed yn mynd i drechu dy eglwys a dy fwriadau di o ddaioni ar gyfer dy bobl yn y byd yma sydd ohoni. A dyn ni'n diolch i ti o Arglwydd wrth i ni fod yn parhau edrych ar y gwynfydau yma. Mae ti ydy'r brenin addfwyn. Mae ti ydy brenin ffrindiau mewn gwirionedd hefyd. Fo ti yn rhannu dy natur hefo ni. Fo ti'n yn croesawu ni o dan dy iau di dy hun. Ac yn helpu ni na i fod yn debyg, yn ostyngedig o galon, yn addwyn fel tydi. Dyn ni'n gofyn hyn trwy dy nerth di dy hun Arglwydd ac i dy fendith di fod ar yn hoedfa, yn enw Iesu Grist. Amen. Rwan te. Dwch i ni wrando emyn. A ddwynaf frenin dynol a dwyfol un, rhyfeddod nef ei hun, yn ddyn ac yn dduw. Tragwyddol air y nef, creuwr yn gnawd i wef, yma yn plygu lawr a golchi ein traeth ac alwen Derbyshire mae'n debyg sydd yn canu'r emyn yma.
Reit, chydig bach yn hirach, da chi'n rhoi di? Oce, na ni. Felly, gai ofyn i eirlysy'n o'r eirlysiau yma bore yma. Eirlys Davies, fasa hi'n darllen yr rhan gyntaf yma o'r Gwynfydau. Iawn. Dechreuodd ei hannerch a'i dysgu fel hyn. Gwyn ei byd rhai sy'n glodion yn yr ysbryd, oherwydd iddi twy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy ei cysuro. Gwyn ei byd y rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddaear. Diolch Eirlys, ac oedden ni'n edrych ar y darn yma nos Iau dwytha ac yn meddwl am yr addewid hyfryd yna sydd i'r rhai sydd yn galaru, cant eu cysuro, i'r rhai addfwyn bod nhw yn cael etifeddu'r ddaear. Ac oedden ni'n meddwl am Aled hefyd wrth feddwl am yr rhai addfwyn a bod pob peth yn dod rwsyd oherwydd bod o'n fodlon gwneud a gwasanaethu eraill, bod eraill yn fodlon gwneud iddo ef. A dyn ni'n cael y galw bob un i fod yn addfwyn ac i ddysgu addwynder gan yr arglwydd Iesu ei hun. Yr addewid yna, cael ni etifeddu'r ddaear, gawn ni weld be mae hynny'n olygu, ond mae o'n addewid hefyd sydd yn yr Hen Testament. Ac mae Francis a Bryn, dwi'n meddwl, am ddarllen chydig adnodau o Salm 37 a meddwl am yr egwyddor yma o addfwynder
ac o beidio lludio a digio felly, sydd i'w gael yn yr Hen Testament fel y Newydd, ac yr un a ddewid o etifeddu y tir yn dod yn ei sgil. Dwi am ddarllen o Salmau Cân. Na chanfu genna wrth y drwg, na gwgu ar ddihiryn. Can sgwywan twy fel glaswell sych, fel glesni gwych y gwanwy. Ymddiried yn yr arglwydd ddiw, gwna dda, cei fyw mewn digon. Mae'r har yr arglwydd a chen rhydd, ddeisyfiad cudd dy galon. Rhod di dy dynged ar ddiw'r nef, rhydd ef ei gymorth i ti. Dynionde bydd fel haul prynhawn yn loiw a llawn goleini. Bydd am y neddgar yn dy fyw, disgwyl am ddiw yn raslon, ac na fydd ddicllon wrth y rhai sy'n llwyddo ei cynllwynion. Paid byth a digio, can sfeddaw drwg di ben draw i'r lludus. Pobol ddiw a'i tifeddar ti, dinistrir y drygionus. Cyn hir, fe gilia'r drwg o'i dref, a'i lef fydd anghyfannedd, a'r gwylaidd yn meddiannu'r tir, a'i ddal mewn gwir dangnefedd. Diolch yn fawr iawn am fersiwn Gwyn ap Gwilym o'r Salmau Cân yna. Bydd y gostyngedig yn meddiannu'r tir ac yn mwynhau heddwch llawn. Meddwl mae gostyngedig yr annwyl, yr addfwyn felly. A dwi'n ni'n beth chi'n feddwl amdano fo wrth feddwl am anwyldeb. Dych chi'n meddwl am yr emyn bach yma i blant dybed? Yn Saesneg ac yn Gymraeg yn y fan yma. A ryw lun hynod o hen ffasiwn yma. Ai dyma'r darlun ydyn ni'n ei gysylltu rwsyd gydag addfwynder ac anwyldeb. Gentle Jesus, meek and mild, look upon a little child. Ac wedi'w gyfieithu'n Gymraeg, yn dweud bod o'n gyfeithiad neu'n addasiad, llawn cystal os nad gwell yn dydy na'r gwreiddiol gan Charles Wesley o ganrifoedd yn ôl. Iesu Tirion, gwel y nawr blentyn bach yn plygu lawr, wrth yng ngwendi trigar ha paid am gwrthod Iesu da. A mae'r gofyn yna am addfwynder hefyd i'w gael yn yr emyn. Carw'n fod fel ti dy hun meddu calon ar dy lun, addfwyn tirion iawn wyt ti, ysbryd cariad rho i mi. Falle bod ni'n cysylltu addfwynder gyda bod yn wan a rhoi mewn i bobl eraill, ond mae'r addewid yn un sicr yn dydy bydd yr addfwyn yn etifeddu'r ddaear yn y pen draw yn cael bob peth sydd i ddod iddyn nhw. Bod yr addfwyn yn ymostwng yn llawen i holl hawliau Duw ar ei bywyd nhw. Yn awyddus i dderbyn a dysgu beth ydy ewyllys berffaith Duw ar ei cyfer. Wel, oedden ni'n yn holi gynnau am yr eirlysiau yma wrth ymyl Plas On yn Nercwys. A doeddwn ni ddim wedi bod yno tan ddoe, ond roeddwn ni angen llun ohonyn nhw i roed yn y coeddiadau. Ac i gyd fynd efo'r neges yn fanno, dydd neu nos Wener ac i doli gael ei rannu. Felly mi holes i ar grŵp Facebook Nercwys Village. Yna rhywun wedi bod heibio'r eirlysiau wedi tynnu llun, ac mi ges i 2 lun yn ôl yn syth o'r eirlysiau flaen Plas On. A meddwl amdanyn nhw wedi mentro allan eto yng nghanol eira a'r hew. Fel mae Cynan, oedden ni'n cofio Cynan flwyddyn dwytha, oedden hanner 100 mlynedd ers marw Cynan. Ac yn sôn yn ei gerdd eirlysiau, oll yn ei gynnau gwynion yn dod i lan o'r bedd. Ydych chi'n gyfarwydd ac cerddi eraill
Os rhaid i chi ddadfudo neu ateb drostoch chi. Cerddi eraill am eirlysiau. O Lili Lili Wen. Wen Fach, ie. O Ie. ble deithos di ar gwynt mor arw, mor oer i. Ie. Rhi. Mi fentres di allan dwi'n eira ar hew. Ia? Ie. Na, Nid oes flodyn bach arall i weld yn y byd neu rhywbeth. Mae yna rhywbeth yn mynd iawn yma. Mm. Nes di allan. Trwy'r eira i gyd. Ie, nid oes flodyn bach arall i weld yn y byd. Yna ni. I ddoth yn y diwedd yma ni. A ma nhw rhyw ddarlun ac yn symbol pwerus yn dydyn o fywyd ac yn symbol addwynder a gwyleiddra hefyd wrth iddyn nhw ddod i fyny. Ac eleni, da ni'n cofio hanner cam mlynedd ers marw Waldo Williams. A mae gen ynta hefyd gerdd i'r eirlysiau. Lle bod chi'n gyfarwydd efo'r gerdd yma ac mi ges i dynnu llun yn hun. Maen nhw'n garped hardd yn yr eira draw ar y ffordd i'n Nercwys. Mae gen efo 3 ffennill. Mae'r cyntaf yn cochwyn gwyn, yr ail pyr, a'r olaf glân. Pyr, medda fo, wynebau perl y cyntaf fflir, ei gwyleiddra fel y dyr, i oddau cur a ryddiau cain, i arwain cyn y tywydd braf ymdrech yr haf. Mae dewrach rhain, yn dweud amdanyn nhw, ei gwyleiddra fel y dyr, bod nhw yn dod ac yn mentro allan i ganol yr hew ar eira, ac yn arwyddo bod na wanwyn a bod na haf o'i blaenau nhw. Ac fel dyn ni'n gweld efo'r carped yma, fel ydych chi'n sôn am y carped sydd yn Castell y Waun hefyd, mae fel petai'r rhain yn ddarlun o raddfwyn yn etifeddu'r ddaear, yn cael ei lle, yn dod o ganol o'r der a noethni yr gaeaf, yn derbyn yr hyn sydd i ddod iddyn nhw rwsyd. Cyndarlun o'r deyrnas yma sydd yn dod i ninau yn ogystal, bod pethau'n dod i ni nid trwy ni ymdrechu a rhyfela a cwffio amdanyn nhw, ond bod nhw'n dod i ni wrth i ni ddisgwyl wrth yr arglwydd, wrth i ni dderbyn i amynedd a'i ras a'i nerth o, i fod yn cerdded yn ei lwybrau ef ei hun. Dyn ni'n cofio am Moses yn yr Hen Testament, mae'n ei ddweud amdano fo yn fanon llyfr Niwmeri bod o'r addfwynaf o'r rhai oedd yn byw ar wyneb y ddaear. Bod o'r mwyaf llariaidd o'r holl dynion felly. Yn eine. Stopio rannu'r sgrin yma am funud. Ond eto i gyd, roedd Moses i fod i fynd i mewn i wlad yr Addewid ac i arwain yr Israeliad i mewn i'r wlad honno. Ond cael ei gweld tu o bell mae o. A dweud wrtho fo nad ydi o ddim i etifeddu'r tir, ddim i ddod yn rhan o'r rhai sydd yn mynd i mewn i'r fan honno. Oherwydd i fod o dro ynghynt wedi digio fo'r Israeliad, wedi ffromi felly, ac wedi gwylltio ac wedi taro'r graig yna, dŵr yn llifo allan ohoni, ac wedi peidio rhoi clod i ddew am yr weithred yna. Bod hynny'n cael ei ddal yn ei erbyn o rwsyd. Ac os ydyn ni'n meddwl am yr person mwyaf llariaidd ar wyneb y ddaear wedi digio a gwylltio hefo'r bobl yma yn ei ofal o yna. Mae yna obaith i ni gyd, da ni'n meddwl amdano ni gyd, da ni gyd yn gwylltio ac yn ffromi. Meidrol ydyn ni gyd. Eto i gyd.
yr arglwydd ei hun sydd yn gwbl addfwyn, ac sydd yn addfwyn yn ei holl ffyrdd. A fo sydd yn helpu ni i beidio bod eisiau'n ffordd yn hunain bob amser. I beidio chwerwi, i beidio a digio. Achos bod y chwerwedd yna a'r dicter yna'n dwyn y bendithion a mae Duw wedi ac am i'r rhannu hefo ni. Mae Iagon dweud wrthon ni rydych yn chwenychu ac yn methu cael. Nid ydych yn cael am nad ydych yn gofyn. A bod pethau sydd yn cael ei addo i ni yn dod i ni. Os ydyn ni'n gofyn amdanyn nhw'n unol ac ewyllus Duw, felly ac yn disgwyl wrtho ef. A mae'n adnodau hefyd ymhellach ynglyn â chalon Iesu Grist ei hun. A sydd yn dweud wrtho ni, nid yn unig yn hannog ninnau i fod yn addfwyn, ond yn datguddio i ni fel y mae holl hanes Iesu Grist mewn gwirionedd yn datguddio i ni. Sut sy'n ydio? Sut fath o galon sydd gennym fo? Mae o'n yn datguddio ac yn datgelu yn y fan yma, Mathew 11 yn gorfoleddu, gwelwch chi ar y cochwyn, moliannu Duw, arglwydd neb a dear, am i ti guddio'r pethau hyn rhag o doethion a'r deallusion, a'i datguddio i rai bychain, i rai sydd fel plant bychain. Mae Iesu yn dirio'n wrthyn nhw'n trigarhau wrthyn nhw felly. I o dad felly, oherwydd felly rhyngod dy fodd di. Ac yn sôn wedyn, deuwch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Merwch fy iau arnoch, dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon. Fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Mae fy iau yn hawdd ei dwyn am bai chi yn ysgafn. Ac da ni'n gweld yma sut fath o galon sydd gan Iesu Grist. Bod ganddo fo galon addfwyn. Bod o'n ostyngedig o galon. A thro ar ôl tro, da ni'n gweld hynny yn yr hyn mae o'n ei wneud. Dod ein plith, yn datguddio i galon at i ddisgyblion at i ffrindiau yn golchmynnu golchi traed nhw. Yn mynnu trigarhau wrth y dorf, yn mynnu i bwydo nhw. Yn dweud wrtho ni yn y bregaeth na ar y mynydd, os chi wedi daro tro foch arall, nid yna'n ymateb cyntaf ninne. Ond yn dweud, dyma'r ffordd dwi'n ei gosod o'ch blaenau chi, dyma'r ffordd y mae o'i hun yn ei chymryd. Oherwydd i fod o'i hun yn cymryd y ffordd yma. A mae o'n gallu rhannu a'n dysgu ni'n ei gerdded y ffordd yma yn ogystal. Mae o'n darlun sydd ddim yn gyfarwydd iawn i ni bellach, dod o dan yr iau. Mae hwnna'n edrych yn lun eitha diweddar o iau yn dal i gael ei ddefnyddio yn rhywle neu gilydd, a par o ychen, par o wartheg yn cael ei tynnu, mae'n dod o dan yr iau hefo'i gilydd. Naill yn dysgu gen y llall, ond Iesu yn dweud bod ei iau o neswydd wedi wneud i'n ffitio ni, a ninna wedi'n gwneud i ffitio yr iau hefyd. Ac i fod o dani hi hefo fo sy'n cario'r pwysau, iau esmwyth ydy hi, a dyn ni'n dod wrth i ni, bod yn ei gwmnio wrth i ni rwbio hefo fo hefyd, yn dod i ddysgu addfwynder a gwleiddra a ffordd i deyrna sef hefyd. Oherwydd hyn i gyd, ni'n dal. Ni'n bedach chi weld ar y sgrin yma ne, rwan. Di te rwy'n arall. Chdi, ond efo. Mae'n rhywbeth. Nid bod ni'n dangos yn
Eisiau chi'n gweld yng ngwyneb i, ond dwi wedi gwisgo tai ac wedi torri'n wallt erbyn wythnos yma i'ch gweld chi. Ond da ni'n dod yma o dan yr iau i fedru gorffwys ynddo fo. I wybod bod ni'n ddiogel efo fo, bod ni ar y ffordd iawn yng nghwmni'r Arglwydd Iesu Grist, bod yr addfwyn yn mynd i etifeddu'r ddaear. Y downi i mewn i'w deyrnas sef, fel mae o'n yn gwrthod plygu'r diafol a chael y deyrnas a teyrnasoedd y ddaear trwy unrhyw ddeill arall ond i fuddod i Dduw. A mae o'n dweud wrth y diafol lle fynd yn dydy pan mae'r cyfan yn cael ei osod o'i flaen o. Mi allwn ni yna hefyd dweud wrth yr un drwg. Chymod, nid trwy lu ac nid trwy nerth, ond trwy fy ysbryd i y mae'r pethau yma yn dod i ni yn y diwedd, ac y mae bendithion Duw i gyd yn dod i ni. Bendith i gwmnio yn fwyaf un o'r heini. Gorffwys ynddo fo. Gorffwys gan wybod bod ni'n ddiogel yn ei law. Oherwydd yn gallwn ni orffwys yn ei addwynder ef. A mae o'n gallu yn cysuro ni, mae o'n gallu'n diddannu ni. A mae o'n gallu cysuro'r rhai sydd yn galaru ac angen cysur. Ac angen diddannwch oherwydd bod nhw'n cael eu profi. Mae'n hawdd i ni fedru dweud y pethau yma, bod yr addfwyn yn etifeddu'r ddaear. Mae'r addfwyn yn aml yn cael ei siomi, yn cael ei sathru dan draed, yn cael ei bwrw heibio, yn cael ei gwaradwyddo felly, yn cael ei gweld yn wan. Ond eto i gyd yma'r arglwydd ei hun yn gallu'n cysuro ni. Pawb sydd wedi colli unrhyw beth, yn gallu dod yn agos ato ni, yn cysuro a'n diddannu, yn codi ni fyny a'n cadw ni fynd. Mae'n siŵr bod ni gyd angen y cadw na i fynd yn yr cyfnod yma da ni'n byw ynddo fo hefyd. Am ei fod o wedi adnabod yn defnydd ni'n de. Yn cofio mai llwch yden ni wedi rhannu'n defnydd a'n natur. Da ni'n cael rhannu yn ei natur ynta hefyd. Yn croesawu i dderbyn i addwynder ef ac i gael yn perffeithio gan ei ras o. I rannu, nid yn unig yn yr hyn ydi o, ond i rannu yn ei fuddugoliaeth fawr hefyd dros angau a'r bedd. Mwyn i ni'n ddod fel yr eirlysiau yna, oll yn ei gynnau gwynion yn dod i lan o'r bedd. Cawn ni'n rhyw ddydd brofi i fuddugoliaeth a chael pob peth yn llawn yn eiddo cynbeddiant i ni, wrth ymddiried ac wrth gael gorffwyso yn ei addwynder ac yn ei ras ef ei hun. Gwyn i byd yr rhai addwyn, oherwydd can twy etifeddu y ddaear. A byddai bendith arnoch chi, a bendith ar yr rhannu yna i ni i gyd rwan sydd yn mynd i wylio ac fydd yn gwylio wedyn o bosib hefyd. Gawn ni gloi'n hoedfa gyda gair bach o weddi, a hoffwn ni rannu Garth Owen yn cael ei chanu, un o hoff emynau neu hoff emyn Aled. Mae 2 fersiwn i'w chael ar YouTube. Mae'r cloc yn taro. Mae'r roedfa ar y deledu yn cochwyn toc hefyd, Denzil Morgan sydd wrth i manodd bore yma. Ond y 2 fersiwn ar YouTube, un o'r Wyl Llanw a llall o gymanfa Westminster yn Llundain. A rhai cannoedd o bobl yn fano. Gymanfa gychwynnwyd yn 1920 oedd yn dathlu camlwyddiant llynedd. Cymanfa'n dathlu cadoediad a heddwch hefyd. Wedyn mi glywn ni'r emyn yna
yn y man wrth i ni gloi. Ond nawn ni gloi fel hyn mewn gweddi. Dduw ein tad, yn cyflwyno'n hunain i ti ac i dy ffordd di. Ac yn gofyn i ti yn helpu ni na i ddod o dan yr iau yma, bod yn dy gwmni di, ond byddi di o'n blaenau ni o'r wythnos yma ar glwydd Iesu. Byddi di yn gwmpeini i ni. Byddi di yn gynhaliaeth ac yn nerth i ni. Mewn cyfnod blin a dreng, byddi di yn ddiddanwch i ni. Mewn cyfnod lle mae yna golli, lle mae yna newid, lle mae yna gymaint o ansicrwydd o dad. Bydde di chdi fod yn sicrwydd ac i'n hatgoffa ni o'r deyrnas sicr di-sigl yma, yr ydyn ni'n perthyn iddi, oherwydd yn bod ni'n cael yn galw i fod yn blant i chdi, yn frodyr a chwiorydd un gilydd, ac i geisio y deyrnas yma sydd yn dod un plith. Oherwydd fel yr eirlysiau yna, yn mynnu dod oherwydd bod y goleuni yn dod. Gad i ni wybod bod y deyrnas di yn rhwym o ddod hefyd ac yn cynyddu, yn lledu hyd wyneb daear. A thefengil di yn cael ei heffaith a thras di yn newid calonau heddiw. Helpa ni fod yn rhan o'r lledaeniad yna, carped o ras yna, sydd yn lledu hyd wyneb daear o dad, yn ymateb i angen eraill, yn bendithio yn cydyn, yn cysuro rhai sydd yn galaru, yn llawenhau gyda'r rhai sydd yn llawenychu, ac yn bod yn debyg i chdi yn holl ffyrdd. Bydd efo pawb sydd ar yn meddwl ni arglwydd, yn bod ni'n cyflwyno nhw i chdi, gan ofyn i chdi am ddiogelwch, iechyd a bendith. A da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Nawn ni rannu'r fendith a wedyn nawn ni rannu'r emyn yma. Ac yna mi allwch chi ddeu ta-ta a sydd bynnag arall wrth yn gilydd a nawn ni stopio recordio. Okay? Felly, dydwch chi'r fendith yn eich gartrefi chithe yr un modd, a ni newn ni bod yn chwalfa drwy'n gilydd wrth i ni ddeud o. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.